הרב הצדיק רבי אלימלך בידערמאן שליט"א. זה היום עשה השם. מ'בעט דעם עולם זאל זעצן אויף די פלעצער, מ'בעט דעם עולם זאל זעצן אויף די פלעצער, די אוטובוסים איז נישט פאר 11 אזייגער. נגילה ונשמחה בו. כד יתבון ישראל ואתקון בשמחת התורה, קודשא בריך הוא אומר לפמליא דיליה, חזו בני חביבי דמשתכחין מצערא דילהון ואתקון בחדוותא דידי. דא זיצט מען יעצט בני אין פמליא של מעלה שרייט מען בני חביבי וואס משתכחין מצערא דילהון שוין זיבן יאר יעדן טאג אתקון בחדוותא דילי און יעדן טאג איבער א נייעס אתקון בחדוותא דילי. מען דערציילט נאך אז דער ריי"צ ווען ער איז געווען א בחור איז ער געווען דארטן אין מאסקווע האט מען געדארפט דארטן האבן, מען האט געדארפט האבן צו, דארטן אין מאסקווע איז דאך נישט קיין סוד אז אן קיין משקה האט מען דאך נישט געקענט דארטן ביישטיין, מען האט דאך געדארפט זיך דערווארעמען די ביינער און דאס האט דערהויבן דעם עולם אויכעט, האט מען דארטן געדארפט האבן א פלעשל, און מען האט געדארפט א פלעשל, האט מען געבעטן דעם ריי"צ, ער איז געווען א בחור, ער זאל ארויסגיין קויפן א פלעשל. ער איז ארויסגעגאנגען, איין געשעפט האט נישט געהאט, איין געשעפט איז געווען פארמאכט, נישט געווען, ער קומט צוריק האט ער געטראפן עפעס א שיכור ליגט אויף דער ערד, אויפן וועג טרעפט ער א שיכור אויף דער ערד און לעבן אים איז געווען א פלעשל וואס ער האט געזען אז דאס איז משופרא דשופרא דער פלעשל, איז ער צוגעגאנגען צו אים דער ריי"צ און בעט אים אפשר פארקויפסטו דעם פלעשל? האט ער געזאגט ניין ניין ער פארקויפט נישט דעם פלעשל, דער פלעשל מוז ער האבן ער פארקויפט עס נישט. האט ער געזאגט, דער פלעשל קאסט פינף רובל, כ'וועל דיר צאלן צען רובל. ניין, דעם פלעשל פארקויפט ער נישט. כ'וועל דיר צאלן פופציג רובל. כ'וועל דיר צאלן הונדערט רובל. דעם פלעשל פארקויפט ער נישט, ער וויל נישט פארקויפן דעם פלעשל. פרעגט אים דער ריי"צ, פארוואס ווילסטו עס נישט פארקויפן? איך בין דיר מציע פופציג, 200 רובל, א פלעשל וואס איז ווערט פינף רובל, פארוואס ווילסטו עס נישט פארקויפן? וואס איז? האט ער אים געזאגט, בחור'ל, ער איז געווען דעמאלטס א בחור דער ריי"צ, האט ער אים געזאגט, בחור'ל, דו פארשטייסט נישט? אז דו גיבסט מיר 200 רובל האב איך 200 רובל, איך טרינק אויס אזא פלעשל האב איך גאנץ מאסקווע. איך גיב א טרינק. ער איז צוריקגעקומען צום עולם דער ריי"צ, האט ער זיי געזאגט, חברה, קיין פלעשל האב איך נישט געברענגט, אבער די געדאנק פון דעם פלעשל האב איך געברענגט. א מענטש האט א פראבלעם, לויפט ער צו דעם, דער וועט מיר פותר זיין דעם פראבלעם, דער וועט מיר פותר זיין דער פראבלעם. ער האלט נאך א בלאט גמרא, האט ער דאך גאנץ מאסקווע. ער האלט נאך א בלאט גמרא איז ער דאך דער גליקליכער אויף די וועלט. ער האלט נאך א בלאט גמרא איז ער דאך א אנדערע אין א אנדערע עולם אינגאנצן, דער מחכימת פתי, דער משיבת נפש. מ'האט דא מסיים געווען יעצט תנא דבי אליהו כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שבן עולם הבא. ער זאגט רבי שלמה זלמן אויערבאך, דער פשוט'ע פשט שטייט דאך אין רש"י הלכות משנה ברייתא הלכה למשה מסיני. אבער ער האט געזאגט דרך דרוש האט ער געזאגט אז כל השונה הלכות מאכט א סיום הש"ס רעדסטו וועגן הלכות? יעצט רעדט מען אויף גמרא וואס האסטו אריינגעברענגט יעצט הלכות? וואס איך מען רעדט יעצט וועגן גמרא וואס ברענגסטו יעצט הלכות? און ווייטער וואס איז בכל יום? זאגט ער א יעדער איינער ווייסט גאנץ גוט אז צו גיין צו א שיעור תורה ווייסט ער טיף אין הארצן ער דארף זיך אפרייסן דא פון א ביזנעס דא פון א ארבעט, ס'דאכט זיך אים אז ער פארלירט פון דעם, ס'דאכט זיך אים ער האט שאדן פון דעם, און ווי אזוי גייט ער צום שיעור? וויאזוי גייסטו צום שיעור? ס'דאכט זיך נישט האסט שאדן פון דעם? נאר ווייל דו גלייבסט דעם אמונה אז הלכות עולם לו, אז די אלע הליכות וואס דרייט זיך ארום, צו ס'איז אין געלט צו אין פרנסה צו אין אלע אנדערע זאכן, לו דאס איז דער באשעפער, און דאס גיט דיר דעם כח אז דו גייסט, וואס ביסט בכל יום, נישט היינט איך שוין נישט גיין מארגן וועל איך גיין, ניין, ווייל דו ווייסט אז הליכות עולם, אז די אלע הליכות וואס דרייט זיך ארום די מענטשן איז נאר לו. זאגט רבי שלמה זלמן, אזא איינער איז א שונה הלכות בכל יום, צוזאמען מיטן שיעור דף היומי גייט ער לערנט ער א פרק אין אמונה יעדן טאג איבער א נייעס, יעדן טאג איבער א נייעס, אמונת יסוד הזרעים, מיט דעם הייבט ער אן מאימתי קורין שמע, די שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד, ער גלייבט אין דעם אייבערשטן, ער גלייבט אין דעם אייבערשטן און די גמרא זאגט אין עבודה זרה י"ט, אמר רבי יהושע בן לוי, דבר זה כתוב בתורה ושנוי בנביאים ומשולש בכתובים, על כל העוסק בתורה נכסיו מצליחין לו, ער גלייבט אז די שיעור תורה דאס ברענגט אים די פרנסה. די וועלט דערציילט אז ס'איז געווען דא ווען איז געווען די הונגער יאר דא אין ירושלים. ווען ס'איז געווען די הונגער יארן, איז א מאמע האט ארויסגעשיקט א קינד, קויף מיר איין טאמאטע מיט איין ציבעלע, איין איגערקע מיט איין, קויף מיר איין ציבעלע מיט איין איגערקע, איין טאמאטע מיט איין מאראנץ, איין עפל, איין באנאנע. די אינגל איז דארטן אריינגעקומען אין געשעפט, האט ער געזען דארטן דובדבנים מסוכרים, דובדבנים אזעלכע צוקערדיגע דובדבנים, און די אינגל שטייט און קוקט אויף די דובדבנים, און קוקט אויפן מוכר, די אויגן גייען אים ארויס, ער קוקט אויפן מוכר, ער קוקט אויף די דובדבנים, די אויגן גייען אים אזוי ארויס, שטייט אזוי און קוקט פון אלע זייטן, האט דער מוכר רחמנות געהאט, זאגט, אינגעלע, נעם, נעם וויפיל דו ווילסט, זאגט ער, ניין, איך דארף נישט, א אינגעלע, א אינגעלע ריין, ניין, איך דארף נישט, און דער מוכר האט זיך געזען ווי די קינד די אויגן גייען אים ארויס, זאגט ער, נעם, נעם וויפיל דו ווילסט, ניין, איך דארף נישט, און אזוי אפאר מאל, דער מוכר זאגט אים, נעם וויפיל דו ווילסט, ניין, איך דארף נישט. ביז דער מוכר האט גענומען זיינע הענט און האט געגעבן א פיל אן מלא חפני, געזאגט מאך אויף די זעקל, און האט אים אריינגעלייגט אין זעקל. ער לייגט אים אריין אין זעקל. ער קומט אהיים די אינגעלע, פרעגט אים די מאמע, וואס איז די דובדבנים דא? וואס איז דאס? האט ער איר דערציילט אז דער מוכר האט אים געבעטן ער זאל נעמען, דער מוכר האט געוואלט ער זאל נעמען אבער ער האט נישט געוואלט נעמען אליין, האט דער מוכר אים אריינגעלייגט. פרעגט די מאמע די אינגעלע, פארוואס האסטו נישט גענומען אליין? ער האט דיר געזאגט קענסט נעמען, פארוואס האסטו נישט גענומען? האט די אינגעלע געזאגט, ער איז געווען א אינגעלע פון זיבן יאר, מאמע, איך האב אזעלכע קליינע הענטעלעך, און איך נעם מיט מיינע הענטעלעך, וואס וואלט שוין געווען? איך האב געווארט אויף די מוכר'ס הענטעלעך, די מוכר'ס! זאגט ער, דאס טייטשט אל תסיחני לידי מתנת בשר ודם, די קליינע הענטעלעך, כי אם לידך המלאה הפתוחה, הקדושה והרחבה, דער אינגערמאן האט מורא ער וועט נישט גיין צום שיעור, וואלט ער געקענט מיט אפאר פגישות, אפאר ביזנעס, עפעס מאכן געלט, דאס איז קליינע הענטעלעך, דו גייסט צום שיעור תורה ווי די גמרא זאגט צו, נכסיו מצליחין, גייסט צום שיעור תורה, דאס איז דאך כי אם לידך המלאה הפתוחה הקדושה, וואס דא זאגט דאך די גמרא צו, אז נכסיו מצליחין. מען דערציילט, ר' משה לעלובער, די אנדערע וואך זיין יארצייט, אריינגעקומען צו אים א אינגערמאן וואס איז געווען אין פרנסה זייער ביטער, ס'איז אין די ביזנעס עולה יורד, ס'איז געווען זייער ביטער דארטן אין פרנסה, זייער ביטער, האט אים ר' משה לעלובער געזאגט אזוי, די גמרא דערציילט אין תענית, אז ר' חנינא בן דוסא ווען ס'איז געווען שווער הוה דחיקא ליה שעתא, ס'איז געווען שווער, האט ער געבעטן רחמים, האט מען אראפגעשיקט פון הימל א פיס פון גאלד, א פיס פון גאלד. שפעטער האט ער געזען אין חלום זאגט די גמרא אז אלע צדיקים האבן אויבן א טיש מיט פיר פיר צו דריי צוויי גרסאות, אים פעלט א פיס, פעלט א פיס, האט ער געבעטן רחמים האט עס צוריק גענומען, זאגט די גמרא תנא גדול הנס האחרון מן הראשון, דער נס אז מען האט צוריק גענומען די פיסעלע איז גרעסער פון דעם וואס מען האט אראפ גענומען, פארוואס? ווייל גמירי זאגט די גמרא משמיא ניהוי הוה משקלא שקלי, גמירי טייטש מיר די פשוטע פשט מיר האבן במסורה, גמירי, אז משמיא, פון הימל ניהוי הוה גיט מען, אבער משקלא שקלי מען נעמט נישט צוריק, ס'איז נישט קיין מעלית, מען האט געגעבן געגעבן. האט ר' משה לעלובער געזאגט פאר דעם אינגערמאן, ס'איז געווען אזא עולה ויורד, גמירי, עסט האבן א שיעור גמרא בקביעות יעדן טאג, איז משמיא ניהוי הוה וועט מען דיר גיבן משקלא שקלי מ'וועט דיר נישט צונעמען. ווען א מענטש האט א שיעור גמרא בקביעות, ער לעבט אויף דעם טאג. דער מלבים זאגט די וואכעדיגע סדרה שטייט ויאמר ליל שישי פרשת ויגש ויאמר פרעה אל יעקב כמה ימי שני חייך ויאמר יעקב אל פרעה ימי שני מגורי שלושים ומאה שנה זאגט דער מלבים איך פארשטיי נישט פרעה פרעגט יעקב כמה ימי שני חייך וואס האט ער אים געענטפערט ימי שני מגורי האט געפרעגט ימי שני חייך וואס ענטפערסטו מגורי? זאגט דער מלבים א מורא'דיגע ווארט, פרעה פרעגט יעקב כמה ימי שני חייך? ויאמר יעקב אל פרעה האט יעקב אבינו געענטפערט צו פרעה, זאלסט וויסן געלעבט הייסט נאר א טאג וואס א איד האט געלערנט א בלאט גמרא, האט ער געזאגט ברוב ענווה, ברוב ענווה האט יעקב אבינו געזאגט פאר מיר ימי שני מגורי, ס'איז נישט קיין חייך, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותי, ס'איז נישט קיין לעבן, האט ער געזאגט ברוב ענווה. דו פרעגסט ימי שני חייך? דו ביסט א גויאטש, דו וועסט נישט פארשטיין וואס הייסט א לעבן פון א בלאט גמרא, ווי א מענטש קוקט אויס נאך א בלאט גמרא, דו וועסט עס אין לעבן נישט פארשטיין. ווי זאגט די וועלט? די וועלט זאגט אז ס'איז געווען אמאל א חתן, א בחור, איז געווען א מופלא ומופלג בהפלגת חכמים ונבונים, גאר גאר א חשוב'ער בחור, אבער עס האט נישט געגאנגען קיין שידוך, זיין טאטע האט געשטערט שידוכים ווייל זיין טאטע איז געווען דיק און גראב און ברייט און מגושם'דיג ברוחניות ובגשמיות בחיצוניות ובפנימיות, געזעצן און געקאטשעט פון צד לצד, מ'האט זיך געשעמט צו משדך זיין מיט אזא מחותן, אלע האבן זיך געשעמט, מ'האט גערעדט שידוכים, ס'איז ארויף אראפ, ס'איז נישט געגאנגען קיין שידוכים, ס'גייט נישט. אריינגיין א שדכן אין בילד, ער זאגט איך וועל דיר מסדר זיין א שידוך, איך גיי מסדר, ער גייט אריין, ער זאגט ער קלינגט אן צו אבי הבת. כ'האב עפעס א שידוך, א בחור א תלמיד חכם, מופלא ומופלג. וואס איז מיטן טאטן? דער טאטע לעבט שוין נישט, שוין לאנג, ער לעבט נישט, ער לעבט נישט. אזוי האט זיך אנגעהויבן צו רירן די שידוך, האט זיך גערירט די שידוך, האט זיך געענדיגט די שידוך, ס'איז געווען א תנאים, שוין געווען א תנאים, געווען ביים תנאים, אינמיטן תנאים זעט דער טאטע ווי לעבן חתן זיצט איינער א ברייטער א קאטשעט אריין פון די הערינג צו די טשולנט פון די טשולנט א הויכע א גס רוח בער איז ער צוגעגאנגען צו איינעם דער טאטע און ער פרעגט אים זאג נאר ווער דו האסט זיך אוועקגעזעצט לעבן מיין חתן? האט ער געזאגט דו ווייסט נישט ווער דאס איז? דאס איז דאך דיין מחותן דיין חתן'ס טאטע. איז ער געלאפן צום שדכן און זאגט אים דו שקרן וואס דו ביסט האסט דאך מיר געזאגט ער לעבט נישט האסט דאך מיר געזאגט ער לעבט נישט. גיט זיך דער שדכן א דריי אויס צו מזרח און ער פרעגט אים איך פרעג דיר דאס הייסט געלעבט? זאגט ער פרעה האט געזאגט כמה ימי שני חייך, זאגט אים יעקב אבינו דאס הייסט געלעבט? געלעבט איז א טאג וואס א איד האט געלערנט א בלאט גמרא, ווי זאגט דער באר מים חיים ואם לאו יזכיר לו יום המיתה, זאלסט פארשטיין א היינטיגע טאג איז א טויטע טאג זאגט דער באר מים חיים, היינטיגע א טאג וואס א איד לעבט דאס איז געלעבט, וואס ער לערנט איז געלעבט, אז נישט ווי ס'איז דא עפעס א בית המדרש דא לעבן דעם נמל אין חיפה, איז דא א בית מדרש, האט מיר איינער געזאגט ער איז דארטן אריינגעגאנגען, ס'ארבעט דארט נאר מנחה איינמאל א טאג, מנחה! ער קומט אריין דארטן, ער זאגט ס'איז א באלאגאן דארטן, תוהו ובוהו אויף טישן אויף בענק, א באלאגאן, און ער זעט ביי חזרת הש"ץ ווי די גבאי גייט און דרייט זיך ארום מיטן קאסע, ער מאכט געלט, דרייט זיך ארום מיטן קאסע, איז ער צוגעגאנגען נאך מנחה, גייט ער צו צום גבאי, פרעגט אים שטילערהייט, קענסט אפשר מסביר זיין וואס מען דארף דא געלט? גיב א קוק וואסערע באלאגאן ס'איז דא, תוהו ובוהו, זאגט ער אים, דו ווייסט נישט פארוואס? מען דארף דאך דא האלטן א גבאי, זאגט ער אים. פרעגט ער אים שטילערהייט אויב דו קענסט מיר זאגן פארוואס דארף מען דא א גבאי, ס'איז דאך תוהו ובוהו דא. פארוואס מען דארף א גבאי? ווייל איינער דארף זיך ארומדרייען מיטן קאסע. איינער דארף זיך. אזוי קוקט עס אויס א לעבן אן קיין בלאט גמרא. ער דרייט זיך ארום מיטן קאסע ווייל מען דארף האלטן א גבאי. ער דארף א גבאי, ער דארף זיך דרייען מיטן קאסע. כמה ימים ס'איז נישטא דער לעבן, ס'איז נישטא דער. דאס דארף מען דאך נישט מסביר זיין ווי דער מענטש פילט זיך מיט א בלאט גמרא ווי אן א בלאט גמרא. ס'איז געווען דא מנקיי הדעת שבירושלים, די עולם געדענקט, די עלטערע עולם געדענקט אים זיכער, געווען ר' זלמן בריזל, האט מיר דערציילט זיין זון, האט א זון אין בני ברק ר' נטע, האט מיר דערציילט זיין זון, אז ר' זלמן האט געהאט אמאל אפוינטמענט, ס'האט געדארפט אריינגיין ניין אזייגער אינדערפרי צום אמרי חיים, צום וויזשניצער רבי'ן, האט ער בימים ההם איז נישט געווען קיין תחבורה ציבורית נישט פון זיבן אזייגער ביינאכט און נישט פארטאגס, אז ער האט געוואלט אריינגיין צום אמרי חיים ניין אזייגער האט ער געדארפט פארן א טאג פריערט נאכמיטאג, נאכמיטאג געפארן מיט פיר באסעס מען דעמאלט געפארן פון ירושלים קיין בני ברק פיר באסעס דורך תחנה מרכזית פון תל אביב, ער האט געדארפט פארן מיט פיר באסעס און ער קומט אן קיין בני ברק, ווייל ער איז געפארן אזוי מיט פיר באסעס זאגט ער האט ער האט ער די שיעורים נישט געלערנט, ער האט פארפעלט דעם שיעור, זאגט אים ר' נטע ער זעצט זיך אוועק ביי אים אין שטוב אין סאלאן און ער הייבט אן צו לערנען, ער לערנט. רבי זלמן פלעגט שלאפן יעדן נאכט פון 11 ביז צוויי, דאס איז געווען ידוע דא אין ירושלים, צוויי אזייגער איז שוין געגאנגען אין מקווה, און ער זעט ווי ער זיצט און לערנט, ער זעצט זיך אוועק לערנען, ער לערנט און קוקט, האט ר' נטע צוגעגאנגען צו אים און געזאגט, טאטע, גענוג, איך שוין מארגן משלים זיין, ווייל עס איז געווארן 11, האלב צוועלף, האט געוויסט צוויי אזייגער הייבט ער זיך אויף, צוויי אזייגער הייבט ער זיך אויף, טאטע, גענוג, איך שוין מארגן משלים זיין, זאגט רבי זלמן האט אים נישט אנגעקוקט, ער לערנט ווייטער, טאטע, גענוג, איך שוין מארגן משלים זיין. שמואל, ער האט אים נישט אנגעקוקט, ער לערנט ווייטער. טאטע, גענוג, שוין מארגן משלים זיין. ער האט אים נישט אנגעקוקט. האט ר' נטע געזאגט, ער האט געזען אז ער קוקט אים נישט אן, איז נטע אריינגעגאנגען אין קיך, ער האט זיך פאר זיך צוגעגרייט א נאכטמאל, זיך געמאכט א סאלאט, א איי, ער האט זיך צוגעגרייט א נאכטמאל פאר זיך, ער גרייט זיך צו פאר זיך א נאכטמאל. זאגט ער מיר, ווען ער האט אנגעהויבן צו עסן, נאך זיינע אלע הכנות, ער האט אנגעהויבן צו עסן, דעמאלטס האט רבי זלמן געענדיגט צו לערנען. דעמאלטס האט רבי זלמן געענדיגט צו לערנען. רבי זלמן האט געענדיגט צו לערנען, ער גייט אזוי אריבער די קיך, און ער זעט ווי נטע הייבט אן צו עסן, האט ער אים געזאגט, נטע גענוג, שוין מארגן משלים זיין, גענוג, שוין מארגן משלים זיין. וואס איז די טייטש? האט אים געמיינט מסביר צו זיין, דא איז דא מארגן משלים זיין, דא איז דא מארגן משלים זיין, ווי ביסטו ביי דעם מארגן משלים זיין? אז דער מענטש ווייסט, ווי האט ער געזאגט, שבת איז די סיום הש"ס, די גמרא זאגט דכולי עלמא בשבת ניתנה תורה, וואס איז בשבת ניתנה תורה? א מענטש מאכט זיך עפעס א גוטע ביזנעס אין שבת, א מורא'דיגע ביזנעס מאכט זיך אים, א מורא'דיגע ביזנעס מאכט זיך אים, ער וויל עס משלים זיין, איך וועל מארגן מאכן שבת, קענסט מארגן משלים זיין מאכן שבת, די זעלבע זאך ניתנה תורה, דף, דעם דף היומי דאס איז היינט, וועסט נישט קענען משלים זיין, דאס איז יעצט, די וועלט זאגט אז א פארזעצטע בחור זעט מען ליידער, זעט א פארזעצטע בחור איז נישטא קיין נישט קיין חתן, אבער אין לעבן זעט מען נישט קיין אזא זאך א פארזעצטע חתן, האסט געזען אמאל א חתן צען יאר? צען יאר א חתן, פינף יאר א חתן. איי ס'איז נישטא קיין געלט, נישטא קיין געלט אויף מעבל, אויף חתונה, אויף מלבישים, אויף גארנישט, און ווי אזוי מאכסטו, ווי אזוי, פארוואס איז נישטא קיין פארזעצטע חתן? א פארזעצטע בחור איז דא, א פארזעצטע חתן איז נישטא, פארוואס? דו ווייסט פארוואס? ווייל מען מוז חתונה האבן, מען מוז חתונה האבן. אז דו וועסט וויסן אז מען מוז, די שעה תורה מוז זיין, ער וועט זיך אלץ א עצה געבן, דער חתן אויך האט נישט קיין געלט, נישט קיין דירה, נישט קיין חתונה, אבער ער מוז חתונה האבן, אז דו וועסט וויסן אז די שעה וואס מען דארף לערנען מוז ווערן געלערנט. געווען אין בני ברק, געווען א מעשה ידוע אמאל, א מורא'דיגע מעשה איז געווען ביים חזון איש, ער איז דאך געווען ידוע דער גרויסער גדול וואס האט געהאט דעם גרויסן ידיעה אין דאקטאראט אין רפואה, צום חזון איש אריינגעגאנגען דעמאלטס א בחור און האט אים געפרעגט א שאלה אויף אפעראציע, אויף א ערנסטע אפעראציע, צו ער זאל עס מאכן, האט דער חזון איש אים באפוילן ער זאל עס מאכן, און דער חזון איש האט אים אויך געזאגט ווער זאל זיין דער מנתח, ער האט אים געזאגט ווער זאל זיין דער מנתח, האט אים חזון איש געזאגט. שוין. שפעטער פרעגט דער חזון איש דעם בחור, דער בחור האט געפרעגט דעם חזון איש צו ער קען רעדן מיט אים און לערנען, צו ער קען צו ער קען רעדן מיט אים און לערנען, האט ער אים געזאגט יא, האט ער אנגעהויבן צו רעדן מיט אים אין סדר קדשים אין מסכת זבחים, און דער חזון איש האט געזען ווי ער איז צולל במים אדירים, דברים עמוקים, ער רעדט אין לערנען, ער האט גערעדט אזוי טיף, טיפע זאכן אין לערנען, ער רעדט. א נאכדעם ער האט געוואלט ארויסגיין דער חזון איש צוגעגאנגען צו די טיר און האט אים געזאגט בקשר צו די אפעראציע וואס דו האסט געפרעגט נישט מאכן האט אים געזאגט די רב האט דאך מיר געזאגט ווער זאל מאכן די אפעראציע אפילו די רב האט מיר געזאגט ווער האט ער אים געזאגט דער חזון איש ס'איז דא א הנהגה ווי דער רבונו של עולם פירט זיין וועלט א הנהגה ווי דער רבונו של עולם פירט זיין וועלט א הנהגה בדרך הטבע מען דארף אפעראציע דארף מען אפעראציע עמלי תורה האבן א אנדערע הנהגה דו דארפסט נישט קיין אפעראציע. דו דארפסט נישט קיין אפעראציע. ס'איז דא א הנהגה בדרך הטבע אז מ'דארף אפעראציע, עמלי תורה האבן א אנדערע הנהגה. במה דברים אמורים? מענטשן קומען אריין צו א שיעור וואס איז נישט קיין סוד, ס'איז נישט לייכט, ס'איז נישט לייכט, ס'איז שווער. עמלי תורה האבן א אנדערע הנהגה, דאס איז אין באנק, אין געזונט, אין פרנסה, אין שידוכים, זיי האבן א אנדערע הנהגה, הנהגה למעלה מדרך הטבע. עמלי תורה טייטש איז אים שווער אבער ער גייט אריין, עס איז אים שווער אבער ער לערנט. די זקני ירושלים ווייסן צו דערציילן אז ס'איז געווען דא א קמיע אין ירושלים, די אלע אידן וואס זענען העכער די אכציג געדענקען עס נאך, די אלע אידן דא אין ירושלים, ס'איז געווען א קמיע אין ירושלים מיט יארן צוריק וואס איז געווען מיוחס צו דעם בעל טורי זהב, דעם גרויסן בעל טורי זהב, דער קמיע האט מחולל געווען פלאות, ס'איז געווען מיט דעם פקידת עקרות, מ'האט מרפא געווען חולים מיט דעם, פקידת עקרות מיט דעם, גרויסע זאכן, דאס האט געארבעט ביז. ס'איז געקומען עפעס א אויבער חכם און אנגעהויבן צו מאכן פון דעם צילומים, האט געוואלט מאכן פון דעם pictures, צילומים, און ס'איז ידוע אז די זאכן מען הייבט עס אן צו באבערן הערט עס אויף צו ארבעטן, ער האט אנגעהויבן, ער האט עס געעפנט, האט געוואלט מאכן צילומים פון דעם, ס'האט דעמאלטס אויפגעהערט צו ארבעטן, אבער מ'האט דעמאלטס געעפנט די קמיע, וואס איז געשטאנען אין דעם קמיע? אין דעם קמיע איז געשטאנען א קמיע פון בעל טורי זהב, אני דוד בן ר' שמואל הלוי. עמלתי על דברי התוספות בחולין צדיק ו' ובשכר זה יתרפאו החולים ויפקדו העקרות. אני דוד דער בעל טורי זהב, ער שרייבט נישט אני דוד בן ר' שמואל הלוי חיברתי טורי זהב שמיליוני יהודים עמלו על זה בקדושה וטהרה, און ער שרייבט נישט אני דוד בן ר' שמואל הלוי הבנתי את דברי התוספות, אני דוד בן ר' שמואל הלוי עמלתי על דברי התוספות. דער עמל התורה, א מענטש גייט אריין אין א שיעור נאך א עמל, דאס האט מחולל געווען פלאות, דעמאלטס האט ער אן אנדערע הנהגה, אן אנדערע הנהגה אינגאנצן. אוודאי א אינגערמאן פילט זיך אזוי, ער איז אזוי, איך בין דאך אבער א קאלטער יונג, נאך אזא טאג ארבעט, וואס וועט זיין די שעה תורה, עס וועט עפעס מוסיף זיין? איך בין דאך א קאלטער, איך בין דאך א קאלטער מענטש, איך בין דאך א קאלטער. ווי האט יענער געזאגט, ס'איז דא היינט א, אמאל האט מען געוויסט א קאלטע קאווע לייגט מען אין מיסטקאסטן, א קאלטע קאווע ווארפט מען אין מיסטקאסטן, א הייסע קאווע טרינקט מען, א קאלטע קאווע לייגט מען אין מיסטקאסטן, אזוי האט מען געוויסט. היינט א קאלטע קאווע האט א טייערן פרייז, ווי הייסט עס, אייז קאווע, אייז קאווע האט א טייערן פרייז, אבער א תשפ איז פארקערט, יעדער קאלטער האט נאך מער א פרייז פון א הייסער. נאך א קאלטן טאג, דו לויפסט אריין צו א בלאט גמרא זיך מחמם זיין, דו לויפסט אריין דעם שעה זיך דערהייבן, אוי וואסערע א פרייז דו האסט אויבן אין הימל. דאכט זיך מען זאגט נאך פון הייליגן ריזשינער, ער האט געזאגט אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, אם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים. די פשוט'ע פשט איז ירידת הדורות, ראשונים כבני אדם אנו כחמורים, דער ריזשינער זאגט ס'איז פארקערט ס'איז עליית הדורות, פארוואס? ראשונים כבני אדם, שטייט א מענטש און מסיים הש"ס, נו, אבער איך מיין ווען ס'קומט אריין א חמור דא אין ארענא און זעצט זיך אוועק מיט א סטענדער לערנען, ס'וואלט נישט געווען איין קארטע אין די גאנצע וועלט. א חמור זעצט זיך אוועק, זאגט ער אם ראשונים כבני אדם, מילא האבן געלערנט. עני, דער רבוש"ע קען דעם דור תש"פ, זאגט ער כחמורים מלא חומריות, און מען רייסט זיך אראפ פון אלץ און מען זעצט זיך אוועק לערנען. אוי וואס דאס איז משתעשע אויבן אין הימל די היינטיגע טאג, עני כחמורים, מיט דעם מען רייסט זיך אראפ, א אינגערמאן ווייסט ווי עס איז אים שווער, ווי עס איז אים קאלט, אבער ער גיט זיך א רייס אריין צו די גמרא. ווי זאגט דער אמרי נועם, די גמרא זאגט אין מסכת שבת, מסכת יומא, אין כמה מקומות, איז געפסקנט אין שלחן ערוך, אז חיי שעה מעג מען מחלל שבת זיין. דאס הייסט אפילו דו ווייסט אין א שעה ארום גייט ער שטארבן, מעגסט מחלל שבת זיין, אפילו דו ווייסט אין א שעה ארום גייט ער שטארבן. זאגט ער, די אינגערמאן טראכט, איך וועל אריינגיין צום שיעור, נו איך וועל אריינגיין פאר א שעה צום שיעור, אבער איך ווייס דאך וואס איך בין, וואס וועט זיין שפעטער? זאגט ער, אויב דו זעסט אויף א שעה פאר חיי הגוף מעג מען מחלל שבת זיין, איז אויף א שעה פון חיי נפש, איז דאך אוודאי זאלסט טון אלעס וואס דו קענסט, אפילו נאכן שעה וועסטו זיין וואס וועסט זיין, אפילו אויב אויף א שעה פון חיי הגוף, זאגן די חזל מעג מען מחלל שבת זיין, איז אויף איין שעה בחיי הנפש, איין שעה וואס א מענטש איז זיך מחזק, ער דערהייבט זיך, ער לויפט אריין צו א שיעור. לאמיר מסיים זיין, ס'איז דא א, דער בן איש חי זאגט א מורא'דיגע ווארט, מען הייבט דאך יעצט אן, מען גייט דאך יעצט אנהייבן, האט די גמרא דערציילט, זאגט א מאמר נורא מאוד, וואס האט געקענט זאגן נאר בן איש חי, די גמרא דערציילט אין כתובות ס"ב, רב חנניא וחכינאי הוו אזלי לבי רב בשילהי הילולא דרבי שמעון בר יוחאי. ער איז געגאנען אין ישיבה, איז געגאנען, האט דעמאלטס רבי שמעון בר יוחאי געהאלטן אינמיטן שבע ברכות, אינמיטן שבע ברכות, רבי שמעון האט אים געבעטן ווארט איך וויל מיטגיין מיט דיר, איך וויל מיטגיין, האט ער געזאגט איך ווארט נישט, איך ווארט נישט, איך גיי גלייך. דערציילט די גמרא ער איז געגאנען, ער איז געווען 12 יאר ביים ישיבה, נאך 12 יאר ער איז צוריק געקומען אין שטאט האט ער נישט דערקענט דעם וועג, ער האט נישט געקענט דעם וועג אהיים, האט ער מחליט געווען ווי קען הוה יתיב אגודא דנהרא, האט זיך אוועק געזעצט דארטן ווי מען שעפט וואסער, די מיידלעך קומען און שעפן וואסער, האט ער געוואוסט דארטן וועל איך וויסן דעם וועג אהיים, ער זעצט זיך דארטן אוועק, און האט טאקע געהערט ווי איין מיידעלע זאגט פארן צווייטן, בת חכינאי בת חכינאי, מלי כילתך ותא ניזיל, בת חכינאי בת חכינאי פיל אן דיין קריגעלע און קום אהיים. האט ער פארשטאנען ס'איז זיין טאכטער, ער איז איר נאכגעגאנען אהיים, ער קומט אהיים דערציילט די גמרא אז זי האט געהאלטן אינמיטן זיפן די מעהל, זי האט געהאלטן אינמיטן זיפן די מעהל, דל עינא זי האט געגעבן א הייב אויף די אויגן, פלוצלינג געזען דעם מאן נאך 12 יאר, פרח רוחה ומתה, זי האט געכאפט א שאק, גלייך אוועק אויפן פלאץ, גלייך אוועק אויפן פלאץ, זאגט די גמרא רב חנניה בן חכינאי האט געפרעגט גלייך, אמר, רבונו של עולם עניה זו זה שכרה, די עניה האט געווארט אויף מיר 12 יאר אליין, דאס איז איר שכר, זי איז יעצט געשטארבן? בעי רחמי עלה וחיה, ס'איז גלייך געווען תחיית המתים. זאגט דער בן איש חי דארטן א מורא'דיגע ווארט וואס איז נוגע יעצט פארן עולם רבותי. ער זאגט אז די עיקר וואס זאל די גמרא דערציילן דא? אז רב חנניה בן חכינאי האט געמאכט א תחיית המתים. תחיית המתים! תחיית המתים! און וואס דארף די גמרא דערציילן דעם אנהייב אז רבי שמעון בר יוחאי האט אים געבעטן ווארט מיר? זאגט ניין איך ווארט נישט. וואס פעלט אויס דער שטיקל? זאגט דער בן איש חי אז די גמרא וויל דא פארענטפערן א שווערע קשיא. רבי חנניה בן חכינאי האט געצערט צו א מיטה, זיין פרוי איז געשטארבן, ליגט אויף דער ערד געשטארבן, און ער פרעגט רבונו של עולם, עניה זו זה שכרה? גלייך א תחיית המתים מיט א ווארט. זאגט ער אפילו אלישע איש האלוקים האט נישט געקענט מאכן קיין תחיית המתים נאר מיט א טיפול, ער איז געווען פניו על פניו, ידיו על ידיו, רגליו על רגליו, ויחם את בשר הילוד, ווען ער האט געמאכט, ס'איז נישט מיט צוויי ווערטער, עניה זו זה שכרה, געמאכט א תחיית המתים, ווי אזוי האט עס רבי חנניה בן חכינאי געמאכט מיט איין ווארט? זעסט דאך אפילו ביי אלישע איש אלוקים האט געדארפט א גאנצע טיפול. זאגט די גמרא, דו ווייסט ווי אזוי? דו ווייסט פארוואס האט עס געקענט מאכן? דו ווייסט וואס די סוד איז? סוד איז געווען איין זאך, ווייל ווען רבי שמעון בר יוחאי האט אים געבעטן קום, איך ווארט אויף מיר, ווארט אויף מיר, איך וויל, איך וויל אויך גיין, איך האלט אינמיטן שבע, האט ער געזאגט איך ווארט נישט, יעצט הייבט מען אן צו לערנען, איך האב מורא וואס וועט זיין מארגן, יעצט האב איך א ברען, איך לויף שוין! זאגט ער, איינער וואס לויפט שוין, ער איז אזא זריז צו אנהייבן צו לערנען, אזא זריז, איז דארף ער אויך נישט די גאנצע טיפול אויף תחיית המתים, איז גלייך די זריזות די תחיית המתים מיט איין ווארט בעי רחמי עלה וחיה. ווייל רבי שמעון בר יוחאי דערפאר דערציילט די גמרא די אנהייב, אז רבי שמעון בר יוחאי האט אים געבעטן ווארט מיר, און האט אים געזאגט איך ווארט נישט, ווייל ער וויל מסביר זיין, וויל מסביר זיין אז פארוואס, מיט וואסערע כח האט ער געקענט מאכן גלייך אזוי שנעל א תחיית המתים, דו ווייסט וואס דער כח איז געווען? מיט איין ווארט, אפילו נישט געדארפט קיין טיפול, ווייל אין אנהייב ווען רבי שמעון בר יוחאי האט אים געבעטן ווארט מיר, האט ער געזאגט איך ווארט נישט, כ'האב יעצט א ברען, שנעל הייב איך אן, שנעל הייב איך אן, איך האב מורא וואס וועט זיין שפעטער. איינער וואס אזוי זריז, דארף ער אויך נישט ווארטן אויפן ישועה, קומט אן די ישועה שנעל, תחיית המתים מיט צוויי ווערטער האט ער נישט געדארפט מאכן וואס אלישע איש אלוקים האט געמאכט. ומיד זריז, יעצט ווען די קאך איז אויפן גרעסטן פארנעם, גיט א קוק, איר זעט, ער האט געמאכט דא א גלאז קאווע, ער האט געמאכט א גלאז קאווע, איר זעט ס'גייט א רויעך, ער האט געווארט אויפן גלאז קאווע, האט ער זיכער געווארט זאל טראסקען הונדערט מעלות, זאל טראסקען הונדערט מעלות, ווי יעדער, אבער קיינער טרינקט עס נישט ווען ס'איז הונדערט מעלות, ווייל ער וועט זיך גלייך אפבריען די צונג, יעדער איינער ווארט זאל ארויפגיין אויף אכציג, ריכטיג? נו איך פארשטיי נישט, ער ווארט זאל ארויפגיין אויף אכציג, וואס דארפסטו ארויסנעמען די וואסער ביי די הונדערט? דארף ווארטן צוויי מאל, ווארט זאל זאל ארויפגיין אויף הונדערט, שפעטער זאל אראפגיין צו אכציג, נעם אראפ די וואסער וואס איז אכציג מעלות, נעם גלייך אראפ די וואסער, מורא'דיגע קשיא, וואס איז די תשובה? די תשובה איז פשוט, ווייל עסט אראפנעמען די וואסער ווען ס'איז אכציג מעלות, איז עס א גלאז קאווע צוברעכן פון דעם, ס'מוז טראסקען ביז הונדערט, שפעטער עסטו ווארטן זאל אראפגיין אויף אכציג, איצט ווען מ'הייבט אן מיט זיין הונדערט מעלות אויפן גרעסטן קאך אויפן גרעסטן ברען, איצט דארף זיין, דאס איז געווען די זריזות פון רבי חנניה בן חכינאי, מ'לויפט גלייך, מ'לויפט גלייך, דא איז אויפן גרעסטן ברען. אויפן גרעסטן ברען, טאקע דער שעה, טאקע איין שעה, אבער דער שעה מיטן גרעסטן ברען. ער ברענגט די חפץ חיים פון חוסן יהושע, אז שטייט אין ברכות אין פרק ד' משנה י"ב, אם עמלת בתורה יש לו שכר הרבה ליתן לך, ואם בטלת מן התורה יש בטלים הרבה כנגדך. זאגט ער וואס איז אזויפיל הרבה? אם עמלת בתורה יש לו שכר הרבה, אם בטלת מן התורה יש לו בטלים הרבה, וואס איז הרבה הרבה? וואס איז אזוי הרבה? זאגט ער א פשוטע זאך זאגט ער, אם עמלת בתורה א אינגערמאן דארף ארבעטן א גאנצע טאג אויף פרנסה, פארשטייט איר, דארפסט ארבעטן א גאנצע טאג אויף פרנסה, איין שעה א טאג טאמער דו לויפסט צום שיעור דף היומי, לויפסט איין שעה אין טאג, וועסטו קריגן שכר נישט אויף איין שעה האסט געלערנט, יש לו שכר הרבה כאילו האסט א גאנצע טאג געלערנט, ווייל מיט דעם באווייזטו, מיט דעם שעה וואס דו גייסט לערנען באווייזטו אז בעצם האסטו געוואלט לערנען א גאנצע טאג. נאר וואס עס דארף ברענגען פרנסה, יש לו שכר הרבה וועסט קריגן שכר כאילו האסט געלערנט א גאנצע טאג, אבער אם בטלת מן התורה אויב דעם שעה האסטו אויך נישט געלערנט, העסטו קריגן א עונש נישט אויף איין שעה האסט נישט געלערנט, יש בטלים הרבה כנגדך, דעם צו קריגן א עונש כאילו האסט א גאנצע טאג נישט געלערנט, פארוואס? ווייל דאס באווייזט אז דו האלטסט ביי גארנישט, ווייל אז די שעה לאזטו אויך נישט לערנען, באווייזט אז דו האלטסט ביי גארנישט, דו האלטסט נאר ביים. זאל דער אייבערשטער העלפן אונז ווייסן מיר די אלע הבטחות פון תורה און סגולה כתורה און שמירה כתורה, גמירי משמיא מיהב יהבי משקל לא שקלי, די אלע הבטחות וואס איז דא בברכת התורה זאל אונז באגלייטן, עץ חיים היא למחזיקים בה, אלע געזונטערהייט, מתחיל זיין און מסיים זיין, עדי בוא יבא מבשר ומראה במהרה בימינו.